Jo, mäin Numm ass Oberweis Marcel, ech sinn am Joer 49 gebuer, also schonn en alen Här, wéi d'Leit soen. Ech war Professer, ech hunn Politik gemat, ech war Deputéierten, ech sinn elo nach Conseiller an der Gemeng Steesel, wou ech och Schäffe war. Wéi gesot, ech hunn de Comité ganz am Ufank ganz lues kennegeléiert gehat, hunn awer séier erausfonnt gehat, dass et net dat ass, wat de Cliché dobaussen ass. Au contraire, ech hu mech do herno empresséiert ze soen, dass d'Meenung eng ganz aner ass, dass se versichen, déi zwou Säite beienee ze kréien, iwwer hir Konferenzen, iwwer, iwwer Leit, déi se invitéieren heihinnen, lénks a riets. An ech mengen, dass vill Leit dohinne ginn op déi Konferenzen, déi ech ech oft gewonnert hunn, kënnt een och dat lauschteren, huet mech bestäerkt bannendran, dass se eng gutt Missioun maachen. Eng Aufgab maachen, déi iwwerholl muss gi vun iergendengem, an ee muss et jo maachen. Den Noe Oste muss Fridde kréien, a wann den Noe Oste Fridde kritt, da kann do eng wahnsinneg Bewegung stattfannen. An ech denken och, dass déi vill Mënschen, déi sinn, ech soen ëmmer, et ass eng Mikrotéit vu Mënschen, déi d'Welt wëllt duerchernee maachen, mä et ass eng Majoritéit vu Mënschen, déi wëllt Fridden hunn. An de Fridden ass dat Wichtegst op der Wäert. Mir brauche soss näischt. Wann ee mat deem anere Brudder a Schwëster ass, dann ass déi Welt wonnerbar. Also muss och, mussen ëmmer Leit ginn, déi hir Stëmm erhiewen, fir opmierksam ze maachen, dass Ongerechtegkeete dobausse bestinn an déi musse geléist ginn. A wie kann se léisen? Ma mir Mënsche kënne se nëmme léisen. Ech hunn de Comité kennengeléiert duerch meng Duechter, dat ass d'Nathalie, dat mer gezielt huet, wär dort an deem Comité. Ech war am Ufank awer guer net bewosst, wat dat fir eppes wier. Ech hu mer geduet, dat ass e Veräin, dee elo, wéi gär gesot gëtt, op déi eng Säit klappt an déi aner Säit belueft. An deem war awer guer net esou. Wéi ech mat him doriwwer oft diskutéiert hunn, hunn ech da festgestallt, dass si awer probéieren an deem Land Israel, wou jo zwou Gruppe wunnen, d'Palästinenser an d'Judden, déi beienee liewen do, dass et do Spannunge gëtt, dass et och ganz vill Leit gëtt, déi anescht ticken, déi och gäre bereet wären, sech d'Hand ze reechen, mee d'Politik se deelweis auseneen dreift. An ech mengen, dorops hin hunn ech och dann 2012 eng Rees matgemat. Et war fir mech einfach eng Rees, déi ech gär gemat hunn. Ech wollt einfach d'Land gesinn, wou den Herrgott gelieft huet. Ech si Chrëscht an ech wollt dat gär gesinn. Mir hate jo d'Gespréich kritt mat engem Zaldot. Deen Zaldot huet eis erzielt gehat, wéi dat kënnt mat der Gehierwäsch. Well ech hunn e gefrot gehat, wéi mer beienee sëtzen do, Wéi kënnt dat, datt Dir als jonge Mënsch esou en Haass entwéckelt géint deen aneren? Well mir waren zu Hebron, do hu mer gesi gehat, wéi d'Zaldote mat de Leit ëmgaange sinn. Do huet en zu mir. Esou bis 16 Joer war ech e klenge Jüngeling. A wann een an d'Arméi hei kënnt, gëtt eng Ëmerziehung gemat a mer kennt sech guer net méi erëm herno. Mir kréien hei agetriichtert quasiment, dass mir müssen esou sinn. A wéi ech och gesinn hunn, wéi se zu Hebron mat de Leit ëmgaange sinn, hunn ech och gesot, dat ass och net ganz richteg. Also dat ass och net ganz fair, dat doten. Eréischt dann, wann een d'Saache gesäit, wann een d'Saache spiert a fillt, da kann een deem aneren och soen, Lauschter emol, ech schätze mech fir deng Cause an. Nëmmen dann. Mee wann ech hei sëtzen an ech kucke mer hei an do eng Nouvelle un an ech kucken ni an d'Déift erannen, da kennen ech déi Problemer jo guer net. Mer musse wahrscheinlech, mer misste quasi emmer jiddweree mat doruewen huelen. Et revoltéiert mech ëmmer op en Neits, well ech net genuch Kraaft hunn, et besser ze maachen. Ech kann hei nëmmen d'Leit erzielen an och Gelder sammelen, mee im Endeffekt musse mir déi Stëmm erhiewen. An de Comité huet dat och gemaach. Also ech géif mengen, datt de Comité am Lauf vun de Joren ëmmer besser eriwwer kënnt bei de Leit, well awer déi puer Meckerer, déi e schlecht maachen, ass eng Mikrotéit, ech géif soen eng Nanotéit, fir et nach ganz kleng ze maachen. Déi meescht Leit, mat deenen ee schwätzt, gesinn awer an, queesch duerch den, duerch déi politesch Couleuren, dass et awer derwäert ass, mat de Leit ze schwätzen, well se eng Aarbecht maachen, déi gutt ass. Sief dat elo, dass se enger mat ONGen um Terrain eppes schaffen, sief et, dass se d'Politik hei e bëssen erklären. A si hunn nach ni Haass gepriedegt. Ech hunn nach ni een héiere vum Comité, deen Haass gepriedegt huet. An ech kennen der jo e puer vun hinnen allegueren. Ëmmer gesot gehat, Mir probéieren aus deem awer Wëssen eppes ze vermëttelen. De Leit ze soen, wat Sache ass. A wéi Der selwer sot, mir kënnen net alleguer d'Leit mat beruffen, et geet jo och net, mee mindestens d'Leit opmierksam maachen op Saachen, esou wéi mer Leit opmierksam maachen, wat a Bielorussland geschitt oder a China geschitt oder an aner Länner vun der Welt geschitt, op d'Cause vun de Mënschen. Da komm, mir kucken eis dat un, mir schwätze gemeinsam driwwer an ech mengen, wann dat matenee stëmmt, da kënnt och Fridden. Da reecht mer sech och seng Hand.